Par rapport à sa présence dans la cour de Elhadj Cellou Dalein Diallo, après le passage de feu Aïdor Ba, le monde entier a écouté réellement ce que Elhadj Cellou Dalein Diallo a dit. Il n'a jamais indiqué que le colonel Moussa Tcheboro Camara a tenté de l'enlever. Wo ɓay Aïdor yahi ɗon, e ɓaawo Aïdor ko hewti ɗon, wo aduna Alla on fow nani. Ɓay Alhaji Sellu en tigi ɓe yewtuno, wo o eɓɓaano naɓugol Alhaji Sellu, o waɗaano ɗum few. Wo hombo eɓɓaano? Qui n'avait pas tenté? Le colonel Moussa Tcheboro. Colonel Moussa Tcheboro. Ko population on interveni. O inni obligatoirement ma ɓe yaada. Population inni on to convocation. C'est la population qui est intervenue. C'est la population qui dit où se trouve la convocation. Il disait forcé, il faut que Elhadj Cellou. Mais est-ce que vous saviez qu'en 2009, le colonel Moussa Tcheboro Camara, tel que vous l'avez indiqué ici, son service n'était pas doté de pick-up 12-7 ? Wo si tawi ɗon anndi 2009 no wonirɗaa non ni, ala e colonel Tchegro, service makko hari jogaaki 12-7. Awa haray o luɓi. Donc il a emprunté. On sait, tout le monde sait, ceux-là qui détenaient des pick-up 12-7. Cela a été attesté ici. Fow no anndi jogitinooɓe 12-7, pick-up 12-7 ji ɗin. Ko ɓe ka présidence, ka présidence kan kadi woni. Bon, c'est ceux de la présidence. Lui aussi, il est à la présidence. Mais la présidence était bien structurée, hein. Vous le savez ? O haray, ɗon anndi ɗon sariya haray piiji ɗin no senndita ɗon goy. Kono ɗum ko wonande jannguɗo. Bon, ça c'est pour ceux qui ont été à l'école, hein. Est-ce que vous saviez que chacun avait ses attributions ? O mo kala haray no jogii gongel ka o gollata ɗon. Mo kala haray no cati e lowum. Min ko mi anndi ko fii 28 septembre e ka domicile Alhaji Sellu. Présidence ma ɗuma min mi anndaa. Si o naɓii lan, hara o naɓii lan ka mi anndaa. Ko 28 septembre e ka président Sellu ko ɗum ɗo yewten fii mum ko mi anndi. Parlons de leur venue chez Elhadj Sellou et le 28 septembre. Si vous m'envoyez là où je ne connais pas, je ne pourrais rien dire. On en parle parce que ceux qui sont là, ceux qui sont dans le box des accusés, pour l'essentiel, ils étaient à la présidence. O fii on ɗum yewteten ɗum, parce que wonɓe ɗo ɓen, ɓurɓe ɓen tigi tigi ko ka présidence ɓe wonno. Ah, min wonaa fii ka présidence. Ce n'est pas une question. Vous avez déclaré qu'au niveau de la FONDIS, que le colonel a demandé à Elhadj Sellou d'aller sensibiliser les manifestants. Est-ce que pour vous, le fait de demander à Elhadj Sellou Dalein Diallo d'aller sensibiliser les manifestants, si je m'en tiens à ce que vous avez dit, hein, est-ce que cela équivaut à une tentative d'enlèvement ? La conclusion que vous-même vous avez tirée. Ko yewtuɗaa kon, wonen ka yewtere, ko innuɗaa wo ka FONDIS ɗon, ko kelno Tchegro inni, Alhaji Sellu, ko yo yaw o sensibilisa manifestant ɓe ɓen. Est-ce que innugol o yaha o sensibilisa manifestant ɓe ɓen, ɗum no waawi firude hara ɓe faalaa ɓe kidnappude? Hari ɓene men hewti ka porte-pied fii ƴawgol, ko foule on iwri ka e stade no arde. Ko on tuma ɓe dogi. Hari o inni obligatoirement ɓe ƴawa. Ɗum ko kidnappugol non. Donc, il avait dit obligatoirement, il faut que Sellou monte. Et nous, on était venus, il avait les pieds sur les marches même. C'est en ce moment que la foule est venue. Ça, c'est une façon de kidnapper. Et vous étiez avec monsieur Abdoulaye Troaba. Abdoulaye Troaba était avec vous ? Wo say ɗon wonduno Abdoulaye Troaba. Meɗen wonduno. Ouais, on était ensemble. Et il a affirmé ici que le colonel a dit ceci au niveau de la FONDIS. Ne partez pas au stade. Si vous vous y rendez, ça ne sera pas bon pour vous. Vous avez entendu ça ? Ko Abdoulaye Ba inni ɗo, wo ton yaw ka stade. So on yahi ton, hare moƴƴanaa on. Ce propos a été tenu devant vous ? Wo ngol konngol ko e tawnde ma woola? Hay ko yewde e Muttar ko wona e tawnde am. Ka men dariɗo mo kala e ko nani ko min ko mi nani ko mi woni on e yewde. Même ce qu'il a dit à Mokhtar, c'était pas ma présence. Là où nous sommes, chacun a écouté ce qu'il a écouté. Est-ce que vous confirmez qu'au stade, le colonel Moussa Tcheboro Kamara s'est adressé à Elhadj Cellou Dalein Diallo en ces termes : Dalein, c'est toi ça ? Je me réserve de donner la suite. C'est ça ce qu'il a dit : Dalein, c'est toi ça ? Wo si tawi a qirritike kadi, o yewtuno Dalein kadi ka stade. O inni mo, Dalein, ko an nii? Si tawi no hawri jooni hara wonaano ɗuma, kanko ka woni e nande ɗo, mo anndi hakkunde an e Alla mi tooñaama. Si ce n'est pas quelque chose, lui qui nous écoute comme ça là, au nom de Dieu, il sait que je l'accuse pas. Il a dit Dalein. Est-ce qu'il a dit Dalein ? Vous avez entendu le colonel dire Dalein ? Est-ce que si on nanno colonel no woola Dalein, on nanirno mo ɗum? Ko Dalein o inni, wonaa Sellu. Ko Dalein o inni. Il n'a pas dit Sellu, il a dit Dalein. Est-ce que vous savez qu'à ce propos, et là, Cellou Dalein va le témoigner par la suite, et le colonel Moussa Tcheboro Kamara n'a jamais appelé Elhadj Cellou Dalein Diallo par l'un de ses prénoms. Il n'a jamais dit Mamadou, il n'a jamais dit Cellou, il ne lui a jamais appelé Dalein. Il l'a toujours appelé grand frère. Wo si tawi no gasa haray ɓe seytoto ɗo Alhaji Sellu en, wo ko si ɗon anndi. Colonel, o noddiraali e Alhaji Sellu, yettoore makko nden, maa ɗum innde makko nden, o inna mo Sellu, maa ɗum o inna mo Dalein, ko o innata mo ko koto, grand frère. Mi anndaa ɓay ana ñande o mi yiidata min, mi alaa yi'ude mo nodda, min alaa yi'ude e Tcheboro. Mi anndaa on to woni nodde ɓe koto maa ɗum. Bon, je ne sais pas, parce que c'est pas tous les jours qu'on se voit. Et je l'ai pas entendu. Je ne sais pas comment il appelle, s'il appelle koto. C'est pour vous dire que c'est pas à cette occasion qu'il va l'appeler Dalein. Il l'a toujours appelé grand frère. Wo ko ɗum ɗon wonata. Waawataa wonde haray ko on saa'i o innata mo Dalein. Ko koto tun o innata mo. Mais si mi innino mo o inni Sellu, ko Sellu woni innde nden. Dalein ko village. Si o inni Dalein, ɗum wonaa problème non, na manque de respect. Si o innino Sellu, mi innay mo manque ɓe respect, mais ko Dalein, ɗum ko village non. Donc, si j'avais dit Sellu, peut-être il aurait manqué, il aurait tutoyé, dit son nom. Mais Dalein, c'est le nom d'un village, ça. Je passe. J'en viens à votre PV d'audition de partie civile du 6 février 2013. Et est-ce que vous vous rappelez que ce jour, le magistrat instructeur vous a reçu à 11 heures 44 minutes ? 2013, ñande 6 février, wo si tawi ɗon anndi on yewtii ɗon lanndunooɗo on ko tellen 11 heures 44 minutes ɓe lanndi on. Mi anndaa l'heure o, kono miɗo anndi ko non woniri. Je ne sais pas l'heure, mais je sais que c'est comme ça quand même. Vous étiez en très bonne santé. Tawi ɗon selluno. Ɗo sellike? Oui, très bien, je me portais bien. Est-ce que vous vous rappelez également que vous avez été entendu en présence constante d'un avocat, en la personne de Maître Hamidou Bari ? Wo tawde avocat jo mon kadi, Maître Amadou Bari. Ah, ko non woni. Oui, c'est comme ça. Merci. Est-ce que vous savez que vous avez signé ce procès-verbal ? Wo si tawi ɗon anndi kadi on waɗuno batte juundu. Ah, miɗo anndi. Oui, ça je sais. Et est-ce que vous connaissez la valeur qui est attachée à la signature ? Est-ce que vous le savez ? Wo si ton anndi signature on, batte junngo, si waɗaama e huunde, himme ko wondi ko. Ah, mi gayna anndude fof, kono ɓay non haray lan anndi ko mi tanƴini, ko mi wowli kon, ɓe winndata ko ɗum siñinimmi. Donc, je n'ai pas connaissance de tout, mais je suis sûr de quelque chose. Ce que j'ai dit, c'est ce qu'ils vont écrire. C'est ce qu'ils vont écrire. Et lorsque vous apposez votre signature, c'est que vous savez que vous vous êtes engagé. O si tawi on waɗi junngo e mun, ko ɗum ɗon woni haray a tigi on humike e kayɗiri ndi. Est-ce que c'est normal alors de renoncer devant un tribunal, hein, tel qu'un tribunal criminel, de renoncer aux propos tenus devant un juge d'instruction ? Wo si tawi ɗum ɗon haray no gasira non, ɗin konnguɗi ko yewtuɗon e yeeso juge d'instruction, firton ɗi fow? Est-ce que ɗum ɗon no waawi wonde? Mi firtaali ko mi yewti kon, ko itto. Moi, je n'ai pas renoncé à ce que j'ai dit.